Фӏэхъус апщий, ди телевизор еплъхэ! Сыт хуэдэ къэралми и зыужьыныгъэр зэлъытар и экономикэм и лъэщагъращ. Абы теухуауэ упсалъэмэ, мыхьэнэшхуэ иӏэщ хьэрычэт щӏын ӏуэхум зегъэужьыным. Дэри лэжьэгъуэщ жиӏэу зыфӏэтща ди нэтыныр зытеухуауэ щытынур ди республикэм ис хьэрычэтыщӏхэращ. Япэ къыдэкӏыгъуэр теухуауэ щытынущ ЕГЭ-м хуэгъэхьэзырыным теухуауэ лажьэ стартап-центрым. Нобэ ди псэлъэгъущ а центрым и унафэщӏ Къущхьэ Инал. Инал, зэрытщӏэмкӏэ, еджакӏуэхэр ЕГЭ-м хуэгъэхьэзырыным теухуауэ Къэбэрдей-Балъкъэрым япэу центр къызэӏузыхар фэра. Апхуэдэ ди республикэм щымыӏэу ар фэ къызэӏуфхыну дауэ фигу къихьа хъуа? А центрыр къызэӏутхыну дигу къыщӏэкӏар япэрауэ Къэбэрдей-Балъкъэрым ауэдэ центр къызэрыхэбгъэщауи дэттэкъым. Етӏуанэрауэ, Ищхъэрэ Осетием щыщ ди ныбжьэгъу гуэр ауэдэ ӏуэхугъуэ къызэригъэжьауэ абыкӏэ зэрелэжьыр тщӏэт. Зэ дыкӏуащ, деплъащ зэрылажьэхэм, чэнджэщ гуэрхэри къыдитащ, муэду къызэӏуфхмэ хъарзынэу хъунущ, мыпхуэдэущ зэрыщӏын хуейр, жери щыщӏэддзэм щыгъуэ къыддэӏэпыкъуащ. Абыи дэ ди центрым фӏэтщар абы ейм фӏэща учебный центр стартап. Абы и цӏэр дэри къыдитащ. Ищхъэрэ Осетием абы и центрыр нэхъыфӏ дыдэу дэту ябж. Абы щынэмыщӏауэ, Ищхъэрэ Осетием абы и закъуэтэкъым дэтыр. Апхуэдэу иджыри центр зыщыплӏ хуэдиз дэтт. Ауэ ахэр зэрыдэтуи хъарзынэу лажьэт, езыгъаджэхэр профессионалт, арати, и ӏуэхур тэмэму дэкӏт. Дэ зыри нэгъуэщӏ центр щыдэмыткӏэ, Мыпхуэдэу университет хъуми, школ хъуми езыгъаджэхэр щыфцӏыхукӏэ сыткӏэ евгъажьэмэ, фи ӏуэхур тэмэм хъуну къысщохъу, жери апхуэдэ чэнджэщ къыдитати, дэри дытегушхуэри ауэдэу къызэӏутхащ. Уэ мы ӏуэхум иужь ущихьэм щыгъуэ ауэдэу лӏыгъэ дауэ къыпкъуэкӏа хъуа? Зыушынакъэ, мыр къыдэмыхъулӏэну пӏэрэ, мыр къыдэхъулӏэну пӏэрэ жыпӏэу ауэдэу утегузэвыхьу щытакъэ? Тӏэкӏуи дытешыныхьт, пэжу жыпӏэмэ, сыт щхьа жыпӏэм сыт хуэдэ бизнесри дахэ-дахэу ежьэкъым. Япэу ебгъажьэу, етӏуанэу ебгъажьэу, ещанэу ебгъажьэу къыщомыхъулӏэ щыӏэщ. Ауэ дегупсысри, Къэбэрдей-Балъкъэрым нэгъуэщӏ центр щимыткӏэ, Ебгъажьэмэ, къохъулӏэну къыщӏэкӏынщ, жытӏэри, нэхъри аращ дыщӏытегушхуа. Конкурент апхуэдэуи диӏэну хъункъым, жытӏэри. Ауэ дыхыхьурэ кӏуэ пэтми, зэман блэкӏми, нэхъ дыхэсыхьурэ, нэхъ къыдгурыӏуэрэ ауэдэу иджысту центрым теухуауэ сиӏэ гупсысэмэ, щыщӏэздзэм сиӏа гупсысэмэ зэбгъапщэу щытмэ, Шурэ лъэсрэ и зэхуакущ жыхуаӏэм хуэдэу куэд хэзгъэхъуауэ жыпӏэ хъунущ. Зи ужь фитахэр Инал, илъэсрэ ныкъуэрэ хъуауэ фэлажьэри къывэхъулӏауэ пхужыӏэну? Щыщӏэздзэм щыгъуэ псори тыншу хъуну, мис моду езгъажьэм, мис мыращ хэлъыр, мыдей мыпхуэдэу бощӏ, мыпхуэдэу бощӏ жыпӏэ бизнес-планирование жыхуиӏэр сщӏыри, Апхуэдэуи гугъуу къысщыхъуакъым, ауэ ӏуэхур ебгъэжьа нэужь кӏуэ пэтми гугъу гуэрхэми урохьэлӏэ. Япэрауэ, езы ЕГЭ-р хэпщӏыкӏын хуейт. Согъэхьэзыр жыпӏэкӏэ, мис еджакӏуэ, мис егъэджакӏуэ жыпӏэу аитӏу бгъэтӏыскӏэ апхуэдэу хъунутэкъым. Зы хэубыдыкӏауэ зы системэ гуэр иӏэн хуейт, абы утету урилажьэу, а япэрауэ, етӏуанэрауэ, езы бизнесыр егъэкӏуэкӏынкӏэ юридическэ лъэныкъуэкӏэ теухуауэ, налог сыт лъэныкъуэкӏэ теухуауэ, сэ тӏэкӏу нэхъ тыншу къызэхъулӏагъэнкӏэри хъунущ, экономическэ факультетыр къэзухат икӏи куэдымкӏи сыщыгъуазэт, ауэ абы щынэмыщӏауэ лэжьэн щӏэздза нэужькӏэ еджапӏэм къыщызмыщӏа куэд лэжьэн щӏэздза нэужькӏэ къэсщӏащ. Езы ЕГЭ лъэныкъуэкӏэ теухуауи, зэрекӏуэкӏым теухуауэ, нэхъ тэмэму зэребгъэджэн хуейм теухуауэ щӏэныгъэ куэд къэсщӏауэ жыпӏэ хъунущ ар зэрезгъажьэ. Мис дэ езым щӏэддзауэ пробнэ ЕГЭ жыдори, езы ЕГЭ зэрекӏуэкӏым хуэдэ дыдэу камерэхэр фӏэлъу, общественный наблюдатель жари ахэр ЕГЭ-м щӏэтын хуейщ. Дэ ди Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым Клуб общественных наблюдателей жери иӏэщ. Абы ахэм дыкъеджащ, егъэджакӏуэхэм дыкъеджащ. Итӏанэ ущыщӏыхьэкӏэ милиционер сытхэр щӏэтын хуейщ, металлоискателькӏэ къащу, телефон сэ сщӏэрэ зыгуэр ауэдэ гуэрхэр къыщӏахьэну хуимыту, дохутырхэр щыту къапщтэу щытмэ, езы ЕГЭ-р зэрекӏуэкӏым хуэдэ дыдэу яхуэтщӏащ. Ар Блэкӏа гъэм щӏэздзауэ щытам, ауэдэу иджысту зэрезгъэкӏуэкӏа хуэдэу схуегъэкӏуэкӏынутэкъым. Ауэ мы гъэм къыдэхъулӏэри, Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетри сэбэп къытхуэхъуащ, и пэшхэр къытхуигъэхьэзырщ, мис мыбы щевгъэкӏуэкӏ хъунущ, жерикӏи Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетымрэ дэрэ зэгъусэу едгъэкӏуэкӏауэращ ар. Нетӏэ и гугъу тщӏа къапщтэу щытмэ, налог сыт жыпӏэурэ, иджыпсту куэдым къызэӏуах абыжми предприятие, организацэ къызэӏуахри, куэдрэ мылажьэу зыхуащӏыжыр ар. Ар ауэдэу щӏэхъур къехъулӏэкъым. Ахъшэ ӏуэхум теухуауэ яхузэгъэгъэхъукъыми ара, ауэ фэ фи щхьэкӏэ къапщтэу щытмэ, ӏуэхур къызэрефхьэжьэ лъандэрэ сытым гугъу фригъэхьауэ жыпӏэфыну Инал? Дауикӏи, Япэ къэс адэ-анэм и сабийр щригъаджэкӏэ иритыну хуейщ нэхъыфӏым, нэхъыфӏу езыгъаджэм, нэхъыбэ щӏэныгъэ къыбгъэдэзылъхьэным. Дэ щӏэддза къудейуэрати, ауэдуи куэдми дыкъацӏыхутэкъым, адэ-анэ псоми дзыхь къытхуамыщӏу, нтӏэ, я сабийр къагъэкӏуэну апхуэдэу щытащ ипэхэм щыгъуэ. Ауэ кӏуэ пэтми ди япэрауэ ди егъэджакӏуэхэр егъэджакӏуэ егъэджакӏуэфӏт къатщтэхэр ЕГЭ-мкӏэ куэд щӏауэ ирилажьэу, ягъэхьэзыру, хэти комиссиехэм хэсау, кандидат науку, доктор науки хэтащ. Апхуэдэурэ абыхэм я цӏэм и хьэтыркӏэ дэри ди цӏэр ауэдэу зыкъиӏэтащ. Абы щынэмыщӏау, япэ гъэм цӏыху куэду къэмыкӏуауэ щытми, цӏыху къэкӏуам баллыфӏхэр къахьащ. Япэрауэ, два къэзыхьа зыри зы предметымкӏэ ауэ диӏакъым. Псалъэм папщӏэ, математикэ зыр къэщтэнщи, блэкӏа гъэм минитхурэ щиплӏрэ цӏыхуу къаухащ епщыкӏузанэ классу. Абыхэм щыщу ЕГЭ-р япэу ятыну математикэмкӏэ щыкӏуам щыгъуэ щибгъу хуэдиз два къахьащ математикэмкӏэ. Математикэр зэрытщӏэщи, иджысту профильнэ, базовый уровенькӏэ еугуэш. И нэхъыбэм профильнэт къыхахар. Профильнэр урищӏэтӏысхьэну ухуейуэрэ базовэр кърибухын хуейуэращ аттестатыр къуатыжыну. Етӏуанэу щатыжым щыгъуэ базовэрат нэхъыбэм къыхахыр, два къамыхьын щхьа. Сытми, щиплӏ хуэдиз цӏыхум аттестат къахьакъымэ. Уеблэмэ, ар куэду къыпщымыхъункӏэри хъунущ, ауэ сэ къыщызухым соплъыжри, дэ хыщӏ хуэдиз аттестат къамыхьами арат республикэ псом. Итӏанэ дэ къыщыдухым щыгъуэ цӏыху бжыгъэ къэзыухыр нэхъыбэт. Аращи, иджысту епщыкӏузанэ цӏыхум два къихьауэ математикэмкӏэ жыпӏэ хъунт. Апхуэдэурэ математикэр тӏэкӏу нэхъ и ӏуэхур нэхъ щӏагъуэтэкъым жытӏэнщи, адрей предметхэмкӏи апхуэдэурэ куэдыфӏым два къахьащ. Дэ ди едгъэджахэм зыми два къахьакъым, япэрауэ, етӏуанэрауэ. Баллыфӏ къэзыхьа куэди яхэтащ. Арати, блэкӏа гъэм а результатыфӏым, дауикӏи, цӏыхум цӏыху къешэ жыхуиӏэм ещхьу, мы гъэм цӏыху нэхъыбэ диӏэщ. Цӏыху нэхъыбэ диӏэм щынэмыщӏауэ, дыщогугъ цӏыху зытхух хуэдиз максимальный балл къахьыну. Ар 100 баллращ, нэхъыбэ дыдэ баллыр диӏэщ апхуэдэу. Щӏэныгъэфӏ ябгъэдэлъу, щхьэкъэӏэт ямыӏэу загъэхьэзыру, уеблэмэ задание гуэр етамэ ящӏыжыну, унэм кӏуэжрэ етам нэхърэ тӏукӏэ нэхъыбэ ящӏыжрэ къыщыкӏуэ къохъу апхуэдэу. Аращи, абыхэм гугъэшхуэхэр тыдощӏыхь. Ахэм баллыфӏ къахьу щытмэ, адэкӏи ди ӏуэхур нэхъ кӏуэтэну ди гугъэщ. Ди сабийхэм тестирование мыдейхэм мыдей щащӏ Центр тестирования МГУ жыхуаӏэм и тестхэр дэ къыдатри, абыхэмкӏэ тест ЕГЭ-мкӏи ОГЭ-мкӏи компьютерхэм бгъэдэсу сабийхэм ящӏыжыр. А тестхэм къагъэлъагъуэ иджыстурей зэманым сабийхэр я уровеныр здынэсар, дауэдиз щӏэныгъэ хагъэхъуами, ЕГЭ-м дауэдизкӏэ хуэхьэзырми. Езы адэ-анэм къащӏэм теухуауэ цӏыхум ягъэхъыбарым щынэмыщӏауэ, дауикӏи, сыт хуэдэ хьэрычэтми рекламэ хуейщ. Иджыпсту одиннадцатый классым и мызакъуэу девятый классхэри догъэхьэзыр дэ. Иджыстурей щӏэблэр куэду интернетым исщ. Арати, интернетым рекламэ щомыщӏу къэбгъэнэныр ар пцӏыт. Арати, социальный сеть жыхуаӏэ хъуам псомикӏи дэ ди аккаунтхэр къыщызэӏутхащ. Абыхэм рекламэ мыхъуу, мис фыкъакӏуэ, фыкъеблагъэ жытӏэ мыхъуу, ди результатхэр догъэлъагъуэ, дыдей ди цӏыху, дыдей къэзыухахэм балл къахьахэр, Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и средний баллымрэ дэ ди средний баллымрэ зэплъытэмэ, дэ ди ученикхэм я ейхэр тӏэкӏу нэхъыбэщ. Апхуэдэу ди занятиехэр, мис мыхэр зэрекӏуэкӏыр къыдогъэлъагъуэ, ди нэхъыфӏ еджакӏуэхэм я сурэтхэр къитлъхьэу, сытурэ рекламэ закъуэ мыхъуу, пиар жыхуаӏэм хуэдэуи, ауэдэ ахэри къыдогъэсэбэп. Итӏанэ езы школхэм, иныкъуэ школхэми дыкӏуэурэ еджакӏуэхэм депсэлъащ, фыкъакӏуэ, фыкъыдогъэблагъэ жытӏэ мыхъуу, мис мыуэду зывгъэхьэзырым нэхъыфӏщ, мыпхуэдэу мыхэр фщӏэм нэхъыфӏщ жытӏэурэ зыпыщӏэхуэнухэр псори къагурыдгъаӏуэурэ, ари къапщтэу щытмэ, Пиару жыпӏэ хъунущ, щхьа жыпӏэм уеджакӏуэу умыцӏыху цӏыху къакӏуэрэ пс къыбгуригъэӏуэн щӏидзэу щытмэ, уеплъмэ зэрыхищӏыкӏыу болъагъу. Арати, абыи цӏыху къытхуишауэ жыпӏэ хъунущ. Мис мыр ди пэшыщӏэхэращ, пэшищ мыуэду къыпытщӏыхьащ. Мелкӏэ узэрыщытхэ мыхъуу, маркеркӏэ ущытхыуэ тебгъэкӏыжым хуэдэщ. Мыдеймкӏэ соплъри, цӏыху мащӏэ щӏэсар, ауэдэу щыт, шэнт мащӏэ щытыр. Шэнтих щытщ зы группэм, цӏыхуих нэхъыбэ щӏэдгъэтӏысхьэӏымэ. Езы егъэджакӏуэр псоми зэман ятригъэкӏуэдэфын хуэдэу, мини-группэ мыхъуу, зырызуи щыдэлажьэ щыӏэщ, тӏурытӏу щыдэлажьи щыӏэщ. Хэти гупым хэсу нэхъ къыгуроӏуэ, щхьа жыпӏэм адрей къыбгъэдэсхэм нэхърэ сынэхъыфӏыну сыхуейщ жеӏэрикӏи, апхуэдэ мотивацэ яӏэу нэхъ еджэну хущӏегъэкъу абы. Хэти тӏэкӏу нэхъ мэукӏытэри, и закъуэу нэхъ ауэдэу нэхъ къыгуроӏуэ. Гупым хэсым зыри къыгурымыӏуауэ, ауэ и закъуэу тӏысрэ удэлэжьэжу щытмэ, псори къыгурыӏуауэ апхуэди къахокӏ. Аращи, зырызуи дадолажьэ, гупуи дадолажьэ, ауэ гупым цӏыхуих нэхъэ нэхъыбэ зы гупым щӏэдгъэтӏысхьэӏым. Къытлъысауэ жыпӏэ хъунущ, ауэ мис мы ӏуэхур хэубыдыкӏауэ тыншу къытлъысащ жыпӏэу апхуэдэу сщӏэӏым. Къыслъысащ тыншу мис щедгъэкӏуэкӏ ди центрыр Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и пэгъунэгъуу щытт икӏи къэпцӏыхуну тыншт, цӏыхур нтӏэ куэду щызекӏуэт, къагурыдгъэӏуэну тыншт, итӏанэ ди егъэджакӏуэхэр абыхэм куэдыр Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым щрагъаджэ. Абыхэми къатемыхьэлъэу моду я лэжьапӏэм пэгъунэгъуу къакӏуэрэ щрагъаджэ. Сабийхэми теухуауэ къэкӏуэну сытыну къотыншэкӏ. Нэгъуэщӏ щӏыпӏэ пхырыдза гуэру щытамэ, нэхъ гугъуу къекӏуэлӏэнут цӏыхухэр. Абы теухуауэ щӏыпӏэ къыхэтхамкӏэ. Мис ар фӏыуэ къыдэхъулӏауэ жыпӏэ хъунущ. Хьэрычэт щӏын ӏуэхум теухуауэ лэжьэн щӏэзыдзэхэм папщӏэ къэралым иджыпсту субсидие, грант зэтеугуэшыр, программэ гуэрхэр щыӏэ. Мис апхуэдэ субсидиехэм, грантхэм фыхэтыну, абыхэм теухуауэ фылэжьэну фигу илъ, хьэмэрэ иджыри фыхэтакӏэу щыт апхуэдэ гуэрым? Субсидиехэр ирату щыӏэщ апхуэдэ программэ. Абы зэрыжиӏэмкӏэ, илъэс иримыкъуауэ бизнесым ухэту щытмэ, апхуэдэ субсидиехэр къуат. Блэкӏа гъэм а субсидиер 300 тысяч хъууэ щытащ. Мы гъэм хагъэхъуащ нэхъыбэ нэхъыбэу 500 тысяч къэпхьэфыну ухуиту. Блэкӏа гъэм иджыри илъэс ирикъуатэкъым абы сызэрыхыхьэри, мис юридический лицор къызэрызэӏусхри сыхэтыну сыхуит сыхэтащ. Ар район къэс еугуэш. Сэ си юридический лицор Налшык къалэрат къыщызэӏусхари, Налшык къалэм ейм сыхэтын хуейуэрати, сыхэтащ, ауэ цӏыху куэдыфӏ хэтащ. Щэрэ плӏыщӏрэ цӏыхуу хэтащ. Абы щыщу къэзыхьар плӏыщӏрати, конкурсышхуэ щыӏауэ жыпӏэ хъунущ. Сэ си жагъуэ зэрыхъунщи, сыхэхуакъым а субсидием. Абы сыхэхуауэ щытамэ, си ӏуэхур нэхъ псынщӏэу дэкӏыну къыщӏэкӏынт, ауэ сытми сыхэтащ. Ауэ мы гъэм сыхэтыну сыхуиттэкъым, илъэсым щӏигъуат си юрлицор къызэрызэӏусхри, апхуэдэу къэнэжащ. Ауэ проект куэд апхуэдэу сэ сщӏэу проектыфӏ куэд ирагъэжьащ, апхуэдэу хыхьэурэ. Куэдми сэбэп къахуэхъуащ. Дыхэмыхуа щхьаи ди ӏуэху абдей къызэтеувыӏакъым. Адэкӏэ нэхъ докӏуатэ. Илъэсрэ ныкъуэрэ къапщтэу щытмэ, ар куэду пхужыӏэну хъункъым бизнес ӏуэхумкӏэ, ауэ дауэдэу щымытми, алъандэрэ зыгуэр къэпщӏа хъун хьэрычэт щӏын ӏуэхум теухуауэ. Щэху иӏэу пхужыӏэну мы ӏуэхум? Уэ уи щхьэкӏэ сыт абы теухуауэ уи гугъэр? Си щхьэкӏэ къапщтэу щытмэ, Щэху, щэхуу щыту пхужыӏэнукъым. И хьэрычэтыр ебгъэкӏуэкӏын щхьа зебгъэсэну ухуеймэ, псори а зэрыжытӏащи, интернетым илъщ, сыт хуэдэ информацэ къэпщӏэну ухуейми, дауэдэу зыбгъэхьэзырыну ухуейми, псори интернетым илъщ. Узыхуейр гукъэкӏ уиӏэн хуейщ, умыщхьэхыу. Укъэмыувыӏэу убгъэдэтын хуейуэращ уи ӏуэхур къохъулӏэхункӏэ. Сэ ара нэхъ къыхэсхауэ жыпӏэ хъунур хьэрычэтыр къохъулӏэн щхьа. Сыт хуэдэ ӏуэхури къохъулӏэнущ, утелажьэу, укъэмыувыӏэу убгъэдэту щытмэ. Итӏанэ псалъэм папщӏэ къохъулӏэн щхьа къыхэпх ӏуэхум Хэпщӏыкӏыу ущытын хуейщ. Нобэ зыкӏи сытемылэжьауэ, абы теухуауэ хьэрычэт гуэр къызэӏусхыу щытмэ, къызэмыхъулӏэнкӏэри хъунущ, ауэ сэ ЕГЭ-р куэд щӏатэкъым зэрыстэ, уеблэмэ илъэсих дэкӏауащ, илъэсибл дэкӏауащ. Сэ езы сыблэкӏат абы, сыт хуэдэ гугъуехь еджакӏуэхэм къапэщӏэхуэми сщӏэт. Абы щынэмыщӏауэ, езы ЕГЭ-ри балл хъарзынэхэр къэсхьурэ стат. Арати, псори зэхыхьэжрикӏи апхуэдэу къызэхъулӏащ. Ауэ псом нэ нэхъапэращи, щхьэх уимыӏэу, уелэжьу, утелажьэу ущытын хуейщ. Адыгэм зэрыжиӏэращи, узэгугъу къогугъуж жаӏэ. Аращи, мис а псалъэжьыр пэжу къысщохъу сэ. Фи бизнесым, фи организацэм зевгъэужьын щхьэкӏэ зыгуэр адэкӏэ фщӏэну гукъэкӏ гуэрхэр фиӏэ, Инал? Блэкӏа гъэм епщыкӏузанэ классыр къэзыуххэрат дыздэлажьэу щытар. Мы гъэм иджы ебгъуанэ классыр къэзыуххэри абыхэми дадэлажьэу щӏэддзащ. Адэкӏи нэгъуэщӏ гукъэкӏ гуэрхэри диӏэщ. Еплӏанэ классми абыхэми ЕГЭ къыхыхьауэ ят. Итӏанэ нэхъ сабийхэми удэлажьэу, ауэдэ гупсысэ гуэрхэри диӏэщ. ЕГЭ, ОГЭ жыпӏэ мыхъуу. школым щӏэсу еханэ, ебланэ классу сэ сщӏэрэ я щӏэныгъэм хагъэхъуэну хуейуэ сыту щытмэ, апхуэдэуи мис иджы щӏэддзауэ абыхэми дадолажьэ. Зэрыжытӏэщи, нэхъапэ щӏэбдзэхукӏэ зыхуэбгъэхьэзырыну нэхъыфӏщ. Къапщтэу щытмэ, зыри нэгъуэщӏ хэмыту школым фӏыуэ ущеджэу, умыщхьэхыу ущеджэу щытмэ, а ЕГЭ-м апхуэдэуи гугъу зыри хэлъкъым, пхуэтынущ, ауэ куэдым ауэдэуи зэманышхуэ еджэным трамыгъэкӏуадэми сытми, Экзаменыр къыщысам дей зыкъащӏэжуращ ди жагъуэ зэрыхъунщи куэдым. Аращи, чэнджэщу естыну сыхуейщ, нэхъапэху щӏэбдзэхукӏэ, нэхъапэху зыбгъэхьэзырын щӏэбдзэхукӏэ нэхъыфӏщ. Аращи, нтӏэ, еханэ, ебланэ классым щӏадзэу щытмэ, Ебгъуанэ, епщыкӏузанэ классхэм дей гугъу емыхьу, нэгъуэщӏ школым я урокхэм щынэмыщӏауэ нэгъуэщӏ урокым кӏуэми, езыхэм яхузэфӏэкӏыжу ауэдэ куэди хэтщ, зрагъэсэжу, зыхуагъэхьэзырыжу ЕГЭ-м. Аращи, нэхъапэху щӏэбдзэхукӏэ нэхъыфӏщ, дауикӏи. Мис мы гъэм муэду тхылъ къыдэдгъэкӏащ дэ езым математикэмкӏэ. Абы елэжьар Азэмэт Къуэдзокъуэращ, ар Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым математикэмкӏи щрегъаджэ. Куэд щӏауэ и гугъэт муэдэ тхылъ къыдигъэкӏыну. Азэмэт дэ ди дей математикэмкӏэ щригъаджэуращ. Мыбы мы тхылъым зэрызыхуэбгъэхьэзырыну математикэмкӏэ ЕГЭ-м къакӏуэ заданэхэр псори куэду зэхуихьэсауэ, нэхъ къыпэщӏэхуэн заданэхэр зэхуихьэсауэ итщ. Аращи, занятие къэс тхылъымпӏэкӏэ распечатать тщӏыу, ауэдэ гугъу дыхэмыту, дэ ди дей щеджэ сабийуэ хъуам мыпхуэдэ зырыз къахудэдгъэкӏауэ, яхуэдгуэшауэ мыуэдэ тхылъщ зэрылажьэр. Дяпэкӏи ди гугъэщ нэгъуэщӏ предметхэмкӏи ауэдэу къыдэдгъэкӏыну. Историемкӏэ псалъэм папщӏэ щӏэддзауэ долэжь. Апхуэдэурэ дяпэкӏи а лъэныкъуэм теухуауэ зыдужьын ди гугъэщ. ӏуэху мыублэм блэ хэсщ, жаӏэ адыгэхэм. Дэри ди нобэрей нэтыныр япэ къыдэкӏыгъуэрат, ауэ адэкӏи Тхьэм жиӏэмэ къыпытщэнущ. Ди къыкӏэлъыкӏуэ зэхуэзэр Тхьэм фӏы тхуищӏ, узыншэу фыщытхэ.